Adani groups of companies ahempu gutam Adani ahin pen kepang dakpon Odisha Balasore long train hum thom ka chetong along adai kavi au somar apiapo atum apran kedam kana hokdun do anatuma phan ki charlie hin angton penamat kirap ke pajir dunji aphan lamthe chepaklang ponlo labang so ki songalong jesemet ke phodun vek abang phuabang phi ahema sor lapen osomar tuma phan kaddu kavi cherap chetodun si pajok dunang pu osomar tuma phan sita me ke charlie hin akijoya war sai pen ke chenglok ke wang jilang ani loke charlie hin pa phidun de det pen akai arjon ke pa midun chi aphan si RDP ponang poputa than pon thu Adani groups of company along saikam ke do an ports pen chenglok energy commodities airports la pen data centers atuma phansita me chiraprin pen Odisha Balasore train ka chingkoi long apran ke dam la pen aringa hu ke sodet atuma phan kerap ka pele dunji aphan pachini ponlo Hanapu Union Railway Minister hin pensitame labang so tomon langno nangke japen train hum thom kachetonga jok pharohini ra trok ner kep so se apran ke damalong ang ton lapen ang kura lam kachini ponji aphan pura Central Bureau of Investigation mate CBI atuma phansi kiritar libasai ke pading ponji aphan lamthi chepaklang ponlo National Desk Report Karbing Longlai Nang likre hini ang deng choli tang det pen Konada College Institute alongsi men ka chet habdun ji mapu kamatha akisum doma jongsi do pulo tang te pini pen ki matha igrinon athe Karbi Anglong tourism sai kam lapen district administration hin pen chepatir piponsi aki joy pen ningkan ke thoma pharman Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science Hospitality and Hotel Management surihini rankora ke thom pen surihini rankora trok of pharman ki charli dunlong ja phan warsai kimi wan pilo Ningke hangari soe jangatum amit hang pen Karbi Anglong tourism asai ka masa he malongan vosik ni phai troxi ar ni aprang ka humri dam pen amit hang amen ka che jogdun ja phansi pachinilo ang ton alam ka chini pa meji aphan labang so number along humri ignore 81338 77787 90852 76837